Leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah Shalom nopna thupha masa in hong puak masa ing in ah. Tuni in ah hiah, Pasian in nakpi takin hong zatsak, Zomite sungah artist lasiam, Mungbawi tawh, Topa nasepna holimkhopna, tuni November kha ni 8 ni maw? Ni 8 ni hi in ah, zingsang tu in ah nai 10, USA Eastern Time nai 10 le minute 22 kimsat in ah, tua nei thei dih man a lungdam hang in ah, Mungbawi nakpi takin a lungdam in, a pongpong in tutung in ah hih America nong pai pen, a bangzah veina hi ta hih America? A nih veina hi. A nih veina maw? Na maih pai lo hi le? Pai hia. A pai le le. A pai mah maw, lungdam e. In tua hi le tun in a diakin ah hiah, Louisville, Kentucky State Louisville, Bethel Zomi Christian Church, BZCC biakinn pawlpi, nong sikkhak man in ah pawlpi mite hong hampha kisa le lungdam mahmah in ah nang tawh a diakin, Topa lenggah huan sungah nasepkhopna sungah, holimkhopna maw? Holimkhopna interview ci a kidong kei cih nam hi lo in ah, Pasian a dingin ah in nasepnate tungtawnin ah holimna khat nei leng ci tua, lunggulh hang in ah a diakin tuni a live pan a hong ngaite, tua tak ciangin a hong ngai lailai dingte tungah zong Topa in ah a lamdang takin ah na nuntakna manpha takin hong zang ding cih tua masa in gen nuam masa ing. Amen. In ah Mungbawi tua le nang na suahna koi teng hi a maw? Nu le pate khawng kua hi a, tua ciang ci le sa vai a, beh le phung khawng a kipan themcik le khat nong gen thei pak ni a. Ok. Kei omna pen India ahi a. Kawlgam khatvei sik kha pan ing in, sik kha cih zong, hong zin kha cih zong ni in. No i hong vaihawmsakna mah i ci a mah, hiah Sia Pau Khai pawlpi mah, Zomi, Bethel Church mah. Bethel Zomi Baptist Church mah. Baptist Church. Kalaymyo mah. Kalaymyo ah, tua ah, Sia Do, sorry, Sia Zop Thawng Note, Sia Khai Suante, ahih kei leh, Sia Lian No. Sia Lian Note khawng tawh, ko a dam lo teng i ci a mah. In ah Topa min a, game va bawl thei maw. A dam lote in ah a damte thu va hilh thei. Zian ni, tha va pia thei. In ah, tua 2019, 2019 in ah, ka va pai thei uh a tua pen Kawlgam ka pai masakna ahi a. Kei pen India suak ka hi a 1991, February ni 8 in ah, ka pianna khua pen Singat ahi a. Oh, Singat. Singat i cih pen Lamka pai in ah, Behiang i pai teh tua bus tawh i pai nunung pen na ciang lian ahi maw? Tawn kha ding na hi ve ua. Khuapi lo lo lah, khua neu hoih mahmah bek ei. Hoih mahmah bek. A nuam hun bek khat hi. Singat a suak maw? Tua leh, na pa min, na nu min hehpihna tawh nong gen thei ding hia? Ka pa pen, Thang Khan Song ahi a. Amah pen Aibulon khuami Guite Kual i cih maw. Aibulon lamah, suak ahi a. Ka nu pen, Ngalzang khuami ahi a. A min, Vung Za Nem maw. Ina, ko beh min pen, kiza tawm mahmah te lak a khat zong hi in cin, neih guk, kicin. A khang lamah, i cih ciangin ah, i Kawlgamah, neih khup a na ci uh. Oh, a kibang pian maw? A kibang. Oh. A kibang pian hi lo in, a kibang sitset. A kibang sitset. Neih guk le neih khup a kibang maw? A kibang sitset. Ina, Tua le ko beh bang hi leh, Tawmbing tawh, Tangpua tawh, tua tak ciangin ah Gualnam tawh ci dan a unau dan khat ahi dan ahi dia, ahi kei a, no, a kibang sitset maw? Ko beh a kibang sitset. Oh. Tawmbing le Tawmging dan. Ya, tua dan lian ahi ve. Kawlgam lamten, ahi kei leh, koi lamte hiam in Tawmging a ci om ahi cih dan. Tua dan hi. Ok, ok, ok. Tua hi leh, lungdam in ah, nang na pian a kipan in ah, koici dan a, ka cih tak ciangin ah, tua, hih bang dan man, a suak maw, ahih kei leh nang i, na khankhiat khit tak ciangin ah damlohna vai tuamtuam tawh hih bang dan a om maw cih tua, bang hi a, themcik le khat gen theihna tan nong gen pak thei ding hiam? Ka pian ma in ah i bulsut zezen phot leng. Ka nu'n ah kong pai lai nong gimpih mahmah hing. Ka tai, ka gil pen kikhia le kibang zo phial in ah na ci maw. Ahi hangin ah genthei mahmah. Khuasakna pen nuntakna haksa mahmah ahih manin ah amah pen mehzuak, ko lamah bazar nupi ka cihte uh maw. Bazar nupi maw. Mehzuak in ah khualai ah a om ahih manin ah zato ah zong va kilak zo tuan lo. In ah lam bang pai leng minute 10, 20 zawh hal in ah ka zun khawng suak mai ci maw. Ka tai na lua, ka gil na lua in ah. Tua pen ka suahkhiat ciangin ah ka mel ka puam le ka pumpi a bel a kilamdanna naupang dang tawh om lo. Kibang sitset a. A kibang sitset a suakin, hoih mahmah, piang hoih mahmah hong ci uh maw. Ahi hangin ah ka pian zawh kal khat khawng a kipanin ah kha 5 ka phak ciang dong pen zansim ihmu vet lo a kap ci. Tua sung bel bang hiam khat nasak mahmah nei hi mai thei kei ve. La gen thei lo. La gen thei lo. Zato a va kilak zo a mi dan la hi pak khol lo maw. Haksa, innkuan haksa mahmah na kikhangkhia ahih manin ah. In tua sungin ah na lu zong tawm khat hong lian hi dingin um ka hi ci maw. Ka nu'n ah. In ah tua dan hi in ka guh. Kei a bel ka cidam lohna pen ka guh a na hi pian maw. Ka guh in function lo i ci diam ah, khang zo lo. Naupang khat pen a kum a let zila amah a taksa, a guhte zong, a guh a tang zong khan kul hi a. Tua pen khang zo lo in ah, tua ciang ngot, tak zo lo maw, kitan baih. Cih dan hi ve, ka kei pianzia tak maw. Tua hi leh, tua dan a om to in tuate zato khawng pai maw, na neu lai in ah, ahih kei leh tua bang dan mah om to lel in ah, nang na khut na khe khawng bang ahi a nuamsak lohna tawh, ahih kei lawm le gualte tawh kithuahna khawng ah lem maw, lem lo, ahih kei zato khawng pai maw, pai lo, na neu lai in koici dan a om? In ah kum 1 le cih, kum 2 le cih khawng ka hih lai bel zato zong na paipih kha sam tham un teh. Ka nu le pa'n maw, ka nute in ah. Ahi hangin ah i cih bangin ah neihsa kicing khol lo ahih manin ah, doctor te'n hong gen zah in ah kikem zo lo maw. Dekhenna a dam sung pen amah a dingin ah zatui zatang a om tuan khol lo ahih manin osteocalcium, calcium pawlkhat le nahtang i cih bang. Ahih kei leh bawngnawi maw. Tuate bang a pongman. Tua ciang a normal in ah, regular in ah, a dam sung a nek ding kisam cih khawng maw. Ei tuate pawl pen zui zo lo hi pah maw. A lim teng ahi ciang maw. A lim teng. Le ei lam a, a tam man teng hi pah ci. Kizo lo hi pah maw. In ah. Tua pen ka guh pen ka gen bangin ah tak zo lo ahih manin ah. Khang naupang ahih manin ei zong kidawm thei nai lo. Khatvei ciang tutna tung bang a va kikha leng ka khut ka khe a vekin ah, vekin ka cih ciangin ah, khut nih le khe nih kinei ciang a, khatvei bang table tungah kikha maw. Tua pen nak nawn lo. Kei ve. Ahi hangin ah ka unau a lian pen a in ah hong khoih in nak kik maw. In ah ka khut ka khe a vek a kihek. A tang thei om lo. In ah tua bang khawng a kha nih kha thum khawng lupna tung ngak. In ah i nungzang, i nung khawng pen dulh zo maw. Tamvei lum lua maw. Tamvei lum lua. Tua banah tawm khat hong kihet kha lian le zong na lop peuhmah thuak zawh dih lo maw. A kihek, ka kihek ciangin ah, tua pen ama dam dan dan a ngak kul. Tham in ah, gulpi in ah, tua a gen theih zia lua. Sazuk hiam khat, sakhi hiam khat a valh ciang a, a kiomna lam teng a muat khiak ding ngak a, a cih dan zia khat a. a dam kik ding a kimawk ahih ciang tua pen khauh mahmah, haksa mahmah maw, hong kemte a dia zong hi, a kei a ding a zong hi maw. Summer, nipi lai bang, nipi lam bang hileh khuang lum, haksa mahmah. Tua tho khat in hong bawh, ahih kei leh thokang khat in hong kei, va bet ngam lai hi lo. Cih khawng maw. Ka nuntakna ka neu lai, ka suah, ka neu, ka naupang hun khawng bel ka ngaihsut kik ciangin ah, ka dip ngekna zo lai maw. Ka gentheihna le lamdang mahmah, Pasian in ah ngaihtuam tel mahmah ci kilang maw. Tua le tua gentehna in ah innkuan bangkua sung zong haksa veve ci leng, na nu na pate pen na neu lai in ah amau Pasian thu sungah na piangthak hi na hi a, ahih kei leh na piangthak nai lo hi a, tua themcik khat. Ai ve. Nu le pa i sukmualphona le zahleksakna cih bang ei kei a, ka testimony khat zong ahi a. Ka pa pen mi thahat khat ahi a. Tua ciangin a nu le pa na a na sihsan baih. Tagah a na hi. Cih di mai inteh. Amah tangval panpan a India galkap a tum kala a nu le pa na si. Oh, India galkap maw mah. Ai hanga amah zong hong tawp maw. Ina India galkap limlim nih vei thum vei bang tum maw. Ai ang pan suak zawhna a na nei kha lo maw. Ina ka nu bel a neu tung panin a Pasian it mahmah. Ina Te na pa sang na nu hat zaw Pasian thu ah maw. Ina a kizatna ama khan gualte a theiphatte bangin a khua uh ah gen leu a ettontak penpen a kiciamteh hi, a ciaptehtak penpen khat hi di maw. Aw, na nu maw. Ka nu bel ama khua, ama omna Pasian a dinga mi thuman le mi citak mi dik khat suak ahi maw. Tua a na hi in ai hangin ah ka pa pen zu le sa khamtheih leitung a na kibual nak mahmah. Leuleu maw. Ina ko neu lai ci phet leng, kei ka pianthak zawh nung nangawn in ah zu khawng ne lai maw. Aw, nang sangin, nang pen na pa sang piangthak baih zaw suak ahi maw tua leh. Ka cite, den ciang bel na pianthak nang dong ning in ah mate, thu dan in ah na pa sang na nu Pasian thu hat zaw khat na. Tuate na nun pen amah khuasunga omna mun khualtui ah Pasian a it mahmah le Pasian maipha zong tangtang a biakinn khawng a tung mahmah laka khua le tui in an na ciapteh khat suak ahi maw tua leh. A khangno hun, a khangno hun in maw. Tua hi leh nang bang hun pawla piangthak a, gentehna in na pianthak ma na lungsim dan ding pen zong lungneu mahmah ding, thanem mahmah ding ci leng, tua na pianthak theih nadingin ah lampi tua koi dan a nang Topa sungah lungdamna ngah kha mawk na hi hiam? Bang hang hiam cih leh piangthak lo hi kha zenzen in ah Jesu a nei lo hi lecin na lungneu hun tawm het lo ding ci leng, tun hih banga gospel khong pai a na om mawk pen na sungah na neih Jesu hang hi mawk ahih teh maw. Tua na pianthakna thu them ci le khat nong gen pak thei dih hia leh. Pianthakna pan lo in ah, i pianthak ma in pan, pan zezen dia. Pianthak ma in bel kilungneu in ah, mi khempeuh sanga neu zaw dan khat a kingaihsut, i lungsim a om. Tua i kineu ngaihsutna mah in ah hong gitlohsak hun zong om vivo. Naupang khat khawng in ah hong nuihsan leh vuak gawp ding khawng kimu pah e. Hong simmawh bawl hi cih lungsim, hong simmawh bawl, hong nuihsan hi cin. Ei lei na kisungsia khol khin maw. Kisia koih luai man na. I lungtang pen gilo mahmah hi ve. Tua bang khawng a om in, kong gen bangin ah ka pa zu dawn, inn sungah kitom, neihsa khempeuh pawmang. Ka nun saminsa, mi sagote na a gawh tua a seh a, vawlai in tua inn a huan min in tua zuak kik a hong vak khawng ahih ciangin ah, lungneu huai mahmah, innkuan haksa mahmah ahih manin ah kingaihsiatna, ko innkuan bel hih dan a niam ding limlim i cih khat. Kingaihsiatna maw. Mi lakah om dinga zong lungnuam pha loin no le no na kingaisia khin ta. Hi hi hi, ina min zong ah zukhampa tai ei phial zong ina ai kei leh tua mi bang lote innkuan i ci hiam. Mi nong ci di cih khawng maw. Mi lungsim ding a sia na kibulhbulh khol khin. Tua pen kinei lian mahmah maw. I lungsim a lian mahmah. Ina tua lam Singngat a om nawn lo ina 2005 ina Lamka ah i pem suk lal suk tua zong nopsak man hi khol lo. Haksat zawk man. Family problem hang khawng mah. Hanga Lamka lamah i tanau i beh i phung ai kei pi pu i tu i ta om zaw hi vena. Tuate kiang bel leng lampi khat om zaw di cih dan khat a kipem suk kha maw. Ahi a. Tua pen khangno bel kihi lian nai lo napi ina kum 14 pan 16 khawng hi ciang pen kizum hat mahmah e. Ina tua banga om thanem mahmah laitak ina unaupa Thang Suan Pau evangelist, tu ina EBC ina evangelist a lak amah pen a pian tunga mittaw mitdel hi lo maw. Ina kum 21 ahih ciang ina khosik i bang e, khosik cisa i ci, na si lai lian lo banga khosik cisa hong nei ci mai ni maw. Ina tua pen ngetphiapi nei a ve maw, sikselpi maw. Tua zong a sawt vei lua nei lo kha, ni khat ni nih khosik ziau. Sun khat a mit mial dundun in mial mang maw. Tua dan ina i om ina tua pen ko kithei kha ngei lo amah pen Hansip khuasuak. Ina ka pa bel na na thei kha zaw mai thei maw. A kan ana kan kawikawi le amau Hansip le Aibulon pen kikhua nai mahmah. Ai anga ko suah cianga ka nu le pa kiten kit lam cianga Singngat khawng Ngalzang khawng na na teng kaih cianga Aibulon lam pen kiteng kha nawn lo maw. Ina kithei kha ngei lo. Tua ciang kei zong kuaman tua zah hong thei hi mawk lo maw. Nai a tua pen amah Pasian sungah na piangthak mahmah khin in. Tua amah khuamuh lo zong piangthak khin. Ei, a khuamuh lo nung mah hong piangthak. 2001 a a mit hong mial hin teh. Tua pen tul nih le bangzah hia, thum hia, li hiam khat a piangthak in tua pan a Topa na a dia kipia maw. Ahi a. Tua pen ni khat, 2009 kum ina ka inn uh hong pha, hong sik ci ni maw. Ina hong holimpih zel. Mong nang, kei bel tua lai naupang, a kum zong naupang lai cianga kum 17, 16, 17 gual kihi maw. Ina hong kithuahpih to zel, hopih nop mahmah maw mah pen. Ina thunuam mahmah ina khatvei ka gospel paina uh hong zui inlan, Pasian late, Pasian la khat hong sa dih e. Nang pen lasak siam mahmah cih min hong gen thei zel ahih ciangin a. Nang tua khawnga tua na kimuh ma khawng nang la khawng na sa zel ngei maw le? Hei. Sa zel ngei ci leng inn khawng a zong maw. Ok, ok. Mipi mai bel ahi lo. Mipi mai a bel tua zah sa tam lo. Ai hangin a la bel a na sa thei maw. Ina tua pen hong zui inlan khatvei hong ci ahih hanga kei hih bang khawnga va om ding cih pen ei khangno dek pan. Cia kizum mahmah. Kimaizum mahmah maw mi mai-ah. Ut lo lua. Hi mai. Ai hangin a hong zawn zel. Ina amah zong a cidam lo mah khat ahih bana Pasian thu sungah hong zawn ahih ciang en zong kizahtak. Ina khatvei hong zui le ngei ve ci maw. Ina va zui. Tua ka va zuih cianga kipana paisuak khakha. Ci ni ka pianthak ma in zong maw. Tua va zuizui to ta. Va zuizui to ta. Hong suak ve. Tua ahih cianga nuam kisa. Topa sunga i hong om ciangin ah, mite in hong thungetsaknate, i lasak ciang mite mit khitui luang lianga mite in ah, Topa hoihna a muh dante khawng uh leh hong vei dante khawng i muh ciang en zong, aw, Topa pen kei nuntakna kisam mahmah hi lo, hi mawk lo ka hiam? Topa ka neih kei leh kei pen leitungah genthei in ah, hell sung tung lai leng a double hi ding ahih ciang cih khat mah. Mihau, milal, mi nuamsate bel leitungah nuamsa khin uh ahih cianga hell a tung phial zong uh a, a dandan khat om ci lai zen ni. Lem toto le lo. Lem toto phot ci mai ni. Ei pen leitung genthei in ah a hell tung lai leng a double a genthei hi mawk ding cih na lungsim ah lut lian maw? In ah Topa naih hoih hi kei a ding in ah ci. Om in ah. Tua pen a mai kum 2010, 2010 June kha ciangin ah Topan a hun hun ding in ah hong puak hi ve aw. Ko i Bethany EBC local ah maw, khangno camp, khangnote in hong sai, hong bawl ci ni. Tua evangelist, bang e, sorry, a min bang ka mangngilh dek a, Dam Khua Thang le Reverend K. Kam Cin Khup in ah thugenna hong la maw. Tua sungah va kihel ut mahmah. Hell kihel ding, va lut ding cih pen ngaihsun a, yang camp ahih ciang inn pana zing le nitak a kikhop hi loin va giah kul, nek le dawn bangkim ah mi khangno tawh kikhop deh ci kei pen haksa mahmah. I first experience tua bang a i om mi lak a i om khiak nading a patna zong hong hi lai lai pian. Hong hi lai in ah. Ya ko Kim, ka sanggamnu tua hong vak kawi, kawipi hong camp pen maw. Mah tawh va lut in ah. Topa hoihna tampi tak mu toto, kilan thei pah lo. Ahih hangin ah ka pianthakna lian ah a kammal pen bang ci pianthak ding maw ka ci ci. A yang hong gen gen ngaihdamna thu hong gen toto in ah. Mi khat in ah gift, US President in ah ci. Tua thongkiapa i ngaihdamna lai bawlsak in. A piak dek cia khat pan sang uh lo, sang ziau le hong cih le, oh, tua hi mawk maw ci. Tel maw. Tel set lian. Tel set lian. Topa nang ah kei bangmah hi lo. Leitung a lamet a bei mahmah pen hong it a, kei tanga na nuntakna hong pia na hih manin ah ken zong ka neihsun ka nuntakna ka damsung, ka hat hun ka hat loh hun le cinat hun le dam hun in ah zong nang a dingin kong kipia ci-in ah, ni 17 June 2010 in ah Jesu Khrist a hotdamna sang thei maw. In ah tua a kipan in ah June kha maw? June kha. Kei zong June kha ni 10 ni a piangthak hi bang, 83, nang zong June kha mah maw? Kei 17. Oh, kinaihuai mahmah ngei. Kinai mahmah. In ah tua ciangin ah gen to lai leng Topa in ah ka nuntakna tampi hong laih tohsak maw. Nen, ka cidamna zong hong bawl hoihsak toto. In ah ka pumpi ka taksa na ngawn tampi tak ka mel ka puam dong in ah hong khek tohsak sak. Tuni ciang dong Topa sung. Tua na pianthak kipan in ah na pumpi taksa damna nangawn zong nidang sang hoih zaw tham? He he, hoih zaw. I mel suakte zong etlawm zaw a banga tha nidang banga i cih banga genthei mahmah, zawng mahmah i hihna tawh kikem zo lo ni, kum khat a nih vei thum vei bang kihek. Si la hi lo hing min pua a cih khat. Sak ko lam, sak lam a late khat a maw. Si la hi lo hing min pua a cih bangin ah tua banga om geigei pen Topa sunga suahtakna kong muh ciang Topa in ah ka pumpi ka taksa ka melte zong hong nosuahsak. Amen. Tua hi leh tua na pianthak khit ciangin ah, tua nang, tua nidang a na gospel khawng nang thu a pai pah na hi a, ahih kei leh den a hong makaihpa ci ni in, tuate pawl tawh kithuah na hi a, koici dan a Pasian nasep kipan? Ken pen a lampi di, kinau zong kinaupang. Ina, leitung pilna siamna zong kinei lo. Tua ciang kum 16, 17, 18 khawng kito mialmial pan ahih ciang a, kingaihsun khol lo. Vangam i pianthak pen ei bel lungkim mahmah maw. Ina, amau mah ina hong makaih hong pattah. Ina den a ka lawmpa ka cihte in maw. U Muan Thangte, ahih kei leh U Pau Thang Suan Paute tawh kizui to zel, Lamka sung khawng, biakinn khempeuh hong paipih kawikawi uh maw. Amau nung mah kizui to to. Ina, kei pen thugen lam khawng zong tua zah a siam zungzung lo ka hih man a la mah sa toto, sa toto maw. Tua lai-a na lasak pen nang phuai nai lo hi na, mi phuahte sam maw? Ka pianthak khit ciangin a ken Sakmel Piandang cih la pen phuak ina. Tua khawng hong sa to maw. Ina. Tua leh tua na la phuahna a masa penpen, na phuah pen bang la hi a, bangci dan a nang i feeling tawh maw, bang na phuah hi a, tua themcik khat na gen thei dia? Sakmel Piandang cih pen a gen nop kithei khin maw. Khatna. Sakmel piandang i cih leh bel mi tawh a kibang lo piandang cihna hi pah a maw. Ina sakmel i cih ciang i mel maw. I mel i puam genna hong hi in cin. Verse 1 ah, ka neu tung pana gual pha lo ka kisakna, ka kingaihsiatna lam hong hi maw. Ina verse 2 ahih ciangin ah, ka nu le pate i ka innkuante a dia zong puakgik ka hihna hong gentheihpih mahmah uh ahihna maw. Tua pen verse 2 hong hi in. Verse 3 ahih ciangin ah, lametna bei ka hihna. Tua pen lametna Jesu kong zuan cihna ka zotna hong hi in ah. A verse hi lo, a chorus last ah, a chorus hong kikheng in ah, tua Sakmel Piandang, tua pen kingaisia hi nawn lo, telsiam ta, Topa hong itna hang ahihna maw. Topa hong deihna nei hong siam ahihna ka telna lam kawk a ka gelh ci ni. Tua la a music bel pai kei cin tang khat khawng, tang lang khawng nong sa pak thei dia, ken tua la tua ka zang ei mah dia mah, tua thei ngei kei mah sing. A la dan themcik A la dan themcik khat maw. Sencil pan gual tawh nga bang lengkhawm thei lo. Lungzuan za tam sial khat tang hei ve. Cih dan a pai maw. Ka album sungah zong om in. Thei za bel za khat za mai ngei, za mai ngei. Tua na gen cih tung na sak tiang. Tua hi leh tua dan a om in a, la phuak to in tuate nang nangma phuah mah zong nang sa to zel in ci leng. Tua leh Pasian na nasepna koici dan a sem toto. Tua tak ciangin a nasep sung khawng in a gentehna in a, tua den a nunga kha vin na gen tua, Velo Zatopi khawng na paina mate. Cihte pawl themcik khat hong gen to thei lai dia. Ai ve a ka gospel ka pai to zel dan, Topa a dia ka kizat khak to zel dan ci zong ni maw. Tua lawmte na Lamka kim khawng hong phakpih khit ciang uh a kei pen ka cih banga dop mahmah, kep mahmah kul. Mi nong len in a nak deuh in a tawm khat hong naksah kha lian le zong ka guh ka tangte a kihek thei, a kitan thei ahi mawk man in a khual khawng zin a, mundang khawng gospel pai dia bel hong um lo uh ei ve, ka lawmten zong. Kei lamah zong le ka nu le pan zong hong um mawk lo maw. In a, tua pen 2011 March kha ciangin a Mizoram Division EBC pumpi phak ding pen ka lawmpa ka lawmpa tegel, amau pen a mitdel tuak hi in maw. U Muan Muan Thang le i dena ka cih U Pau Thang Suan Pau tena phak ding hong sawm uh. Amau bel mawtaw zong hire kul lo ina passenger a tuang ziau thei uh maw. Tua pen kal khat kal nih khawng om ta, ken hong zui di ci tang mawk kaih cianga. Gospel pai uh ding kei zong Pasian min ina khat vei mawngmawng Topa min a kalsuan ut ka hi ci maw. Khuasung khawng a bel pai kawikawi tuate sa ina kalsang zaw ah, gamla zaw ah, tua dan a khat vei pai ut ding ci a mung nang nong zui thei mawk dia hong ci kei uh maw. Hang ina kei i cidam lohna ka guh ka tang i hat loh dan hong theihpih uh ahih cianga. Tua lai diakdiak bang Guite kual pen lam siat mahmah. A siat dan zezen bel mawtaw ai tuan pen kinak sin luai man tutsa bang kiding kha thei. Dekdek zezen. Tutsa din hun bang om zen maw. Tua pen ai le nang nong zuih ding le bel mawtaw hire kul ding. Amau zong sum le pai a nei a hau hi lo maw. En zong lai puak hiat di om tuan lo. Cih teng khawng tawh. Amau zong haksa sa mahmah uh. Tua ina ka lawmpa bang ina a nei zong kuamah kiom lo mah ahih ciangin, nidanga a mit vak lai-a inn dinga, ama inn lam nadinga sing a atte a koih. Tua mit mial khit cianga a kep hoih mahmah pen. Ken ka va zuih ding ciangin hong zuak khia. Gospel nasep nading a maw. A neih sunsun. Meigong nuna, meithai nuna tua sum tawm khat a neih, denari tawm cik khat a neih a khiat. Tua dan hong hi maw. Ina tua pen gospel pai di cik ciang amau zong haksa sa mahmah. Bang cih mawk di pai zo taktak di nai diam maw cih ngaihsun sun uh. Ka cih ciang nidang kei ka neu lai bang, ka nu bangin Lamka ka pute kiang khawng hong zinpih ding ciangin zong a mawtaw kisin dandan a hong sing phial ci mai ni. Aktui dop ang dop ahih cianga. Tua Guite kua lam sia mahmah pai di cih pen Pasian min a kalsuan di hi ang a zong a risk sang mahmah maw. Ina kei i kipiak nai kei le bel amau bel hong zawn ngam lo. Ina Topa min a khat vei kalsuan di ka sih le sih, dam le dam. Mission hi mawk ei ve tua pen. Mi a dia bel lasa bek hi mai thei. Neu mahmah mai thei kei mission pen. A yang a kei i Topa a dinga sacrifice ngiat maw. Hong hi ahih manin a tua pen kalsuan in a, lam tawn a Topa nong ompih hat mahmah. Ka tha pen hong hat mahmah in a. Amau sang bangin zong va hat zaw mai phial. Ciamnuih bang bawl, lam tawn a nui, lasa, nuamsa mahmah maw. Amau lamet tawh kibang lo maw. Amau mawtaw kham a om, kei pen nuamsa a om. Ina kilamdang mahmah. Topa nong ompihna hong lak toto ina. Tua kipan a kalsuan to zel. Tua na kalsuan pen cik kum, Paul? 2011. 11. 10 kum a piangthak in a, 2011 ciang, 11 ciang a tua bang a Topa min tawh kalsuanna nei Topa maw? A gamla zaw ka ci. Ok, ok. A khuasung khong, ci ni Lamka khuasung a kim le kiang bel, a tua ka pianthak zaw kipan pai luai. Ok. A yang a, khualzin khia a, nu le pa kiang lo a pan ci mai ni maw. Ka zin khia kalthak suanna maw. Kalsuanna taktak tua hi pan. Tua le, tua, tu ciang a la dawng bangzah bang nang min tawh nang phuak? Kei, tu ciang bangin a operation pen, den a surgery ci. Den lam ciang kong gen ding ci zen ni maw. Ina, surgery khong ka hah bawl man zong hiam a, thil mangngilh pai mahmah ka lungsim pen om lo ci mai diam, ciamteh, cepteh bang hat het lo maw. Ina, a hun laitak a la va gelh, i va gelh khak kei lian kei le bang mang pahpah. Mawk ina, mi in thungetsak ding hong gen zong, a gen sung mah a min bang mangngilh thei phial kei cia. Vai sa Mangkangte dan a lai tawh, ballpen tawh, kiging mahmah kei leh, kigin mahmah kul cihna hi maw? Tua dan phial kai ve. Ina, tua hi cianga, bana, la phuak samsam thei nam hi kei. Ina, kei phuah taktak a kisakhia bang keimah in ka sak bei pah hi mai in. Dawng li khawng hi pan ei ve kei. Kei phuah taktak, kei testimony la Topan ka hinkhua hong tonpihnate ahi zongin ah, ei ke haksa ka phuah, ka tuah khaknate ahi zongin ah, Topa ompihna ka tannate ahi zongin, tuate dan hi pianin, kuate saklam bang a gen leng, Sia Pum Khua Thangte dan a, la phuak nam Topan tua lama piakpiak dan nam zong hi tuan lo. Tua na nuntakna sunga a cil vilvel a Topa hong phawksak teng a phuak suak hi maw? Tua hi leh tua album bangzah vei khawng, tuan album bangzah vei khawng bawl a thu danin ah? Album pen nih bawl. Nih bawl ta maw? Nih ina, a masa pen bel kei bek i sak cih di hong hi pian maw? Jerusalem thak a ka cih pen bel, gen kha zel leng dena, ka lawmte a mit mialte maw? Ka lawmte tawh Jerusalem thak a cih ka sa. Tua lo khempeuh bel keimah sak bei hi na. Ka second album, ka album nihna ciangin ah collection pian. Ken la dawng 14 lakah guk hiam sagih hiam sa. Ina dangte, mi zong kisakpihsak. Cih dan a ka hih hi in. Tua dan hi. Tua a diakin ah, leitungah 2019 Kawlpi ah Bethel biakinnpi ah, damlo cialpi ci mawk hangin mate. Pasian hehpihna hanga no, nang, Sia Thawng No, Sia Khai Suan, Sia Lian No, no teng makaipi. Cialpi bawl, a kibawl bang pen zong i minam sunga ding Zomite a dingin ah tua dan lian, a khatveina hi mai. A khatveina hi. Khatveina hi in, tuate lakah Sia Khai Suan bang zong tun hong om nawn loin tua tung bang, ama thugenna bang zong a tawpna hong hi mai maw? In tua zong, hun manpha le tua bang thupi ka sak mahmah khat hi in ah. In tua le tun na U Kim pen nang tawh aman nang paipih den ciang, no unau bangzah pha tu laitakin ah? Ko unau nga, ni nga ka hi uh a. Kei tua sung panin ah a nau tum pen maw? Aw, pasal bangzah, numei bangzah? Pasal thum. Numei nih maw? Numei nih hi. Tua le tua na U Kim pen aman, pasal nei lo. Amah nang hih banga na om cianga aman nang tungah tavuan hong, bangcia mawhpuak hong la ngiat a, tua na paina kisapna khempeuh ah hong huh hi ngiat ve? Hong huh hi ngiat in ah. Tua bek tham lo innsung vai zong, nidang bangin ah, aman tampi innsung nu le pa dinmun phial a la maw, ka cih ciangin ah nek le dawn, nektak zonna kong bangkim ah, i siamgat khawng tawh i mapang mahmah maw. Hi in ah. Tua hi le nang tun a thu in ah nang nidang na nute na pate in ah a dam lo pen le a hong lunghihmawh pen khat zong hi mai ding ci leng, a zong tun nang Pasian hehpihna tawh, hih banga Pasian a dia na kipiakkhiat ciangin ah nang tungtawn a nu le pa zong lungdam pen phial le, nang tungah hong kinga mahmah phial mai ding dan ahi ve maw thu dan in ah? Topa in ah, leitung pen kipeisak mah a na hi in ah. Upside down i cih bangin ah. Nidang a kum 5 kum 10 zong, nungta dinga hong up zawh loh pen, sawtpi tak ci zen ni. Nungta in ah, tu ciang bangin ah, a taktakin ah ka nu le pa a kem pen, le i amaute tawh kithuah kha tam pen, a kem pen, nek le tak ahi zongin ah, amaute a vak kha pen. Kei le ka U Kim hi pah in mai ciau. Tua le nu le pa dinga khamuanna le lungdamna lianpi pen khat zong, Topa in ah hong suahsak theihna pen, na na piangthak kha lo hi lecin bel tua zong piang khol lo kha ding maw? A piangthak kha kei leng bel. Lunggimna hi den kha mai ding maw? Tua ciang, dam zong dam nawn kei ning. pah in ah. Tua leh khatvei na teci nong pan ciangin ah tua zato ah vei lo ra hi a. Na kilah teh a siavuanten hih dan peuhmah pen kal khat kal nih, kha khat kha nih zong nungta lo hi. Hong ci-in a, nang tun kum 32 bang nungta ta cih mawk pen nang i nuntakna hu pen zatui zatang tung om het lo a, Pasian tung omna tua kilang lian a ve maw. In tua hin tua denan na cih takin ah piangthak lo a Jesu nei lo hi lecin zong nungta lo mai thei, na nungta phial zongin ah nu le pa dingah lunggimna, singimna le van gik mahmah hi mai ding. A yang tun nu le pa dingah van gik het lo in nang nu le pa a kisam bangbanga nu le pa dingah kingakna le amau a dingah a nang pen bel nuntakna lampi khat a suak le Topa in hong koih na hi mawk maw. Tua zong a lamdang thu, Jesu in a sep theihna lamdang mahmah sa ing. Tua hin cin, tua hi le tu tunga hi le America nong tun diakin ah na bang cik niang tung na hi ta tua tu tungin ah? Tu tunga kong tun September 13. Tua pen na lawmpa Mungsen i ama i hong sap maw tu tunga pen? Hei, ama hong vaihawmpihna maw. Hih lam nong pai nading khempeuh ken tavuan la ding ci a maw. Vanleng sap ama nong sik maw le? Vanleng sap hin, calling hin a bang ci le ama nong buaipih. Tua hi le tua nong pai masak lai pen ka zak dan a bat le Doctor Kinen Cin ei hong sap cin ahi a. Tua hong sampa pen tun amah zong Topa kiang ciah mawkin na hoih a sem kha mahmah hong suak kha ve maw. Tua hi le tun na dam vua le maban ah bangtan hi America om sawm koi ci, bangtan khit tak ciangin ah bangtan gospel gelna nei? Tua danin ah ka program i ci hiam ah ka schedule pen a pai dan i et leh February kal nihna ciang ka program om mang maw. Ina tua tan zong hi pah ka om theih ding maw. Mai kum February kal nihna ciang cihna hi ve. Tua hi leh tu laitak a diakin ah Lamka lam, Manipur gam lamah om mipi Zomite sungah Meitei tawh kikal a buaina lianpi tak a tun laitak hi in ah, tua laitakin haksa mahmah ta leh hih banga lampi kong a nong pai theih zong a Pasian gelna lamdangpi khat hi ci kei bang mu ing maw. A bangbang hi ta, ni khat bek ahi zong, ni nih bek ahi zongin i lungnop zong tampi a man hi in ah, Topa in ah amah na it ngeungau man a nang a dam lo khat pen gal le sa kawmah na om ding Topa in ah hih lunggimpipi a zia kawmah na tawlngak sangin ah hih America ah va tawlnga phei in ci a lampi hong honsak hi mai de ve maw tua, tu laitak lian bang maw. Hi mai de ve maw. Ina, dena na cih bangin ah lampi zong kikhak ei ve. Nidang a na Lamka a panin ah Imphal i zot ding cia, hih lam, koi lam a zin, i zin khiat ding ciangin ah Imphal Airport pen kizon hamtang. Nai kal khat khawng ei ve. Mawtaw in ah. Tun pen tua lam kipai thei lo mawk ahih cianga Lamka pana Aizawl, Aizawl to Lengpui Airport hong hi lai maw. Tua pen ko bang nai kal 20 lam subei mawk ung. Oho. Airport tun nading. Ina bana, dena ka gen ka pa i pianna khua Aibulon bangah a zan vok giak ka mawtaw hong kah zo nawn lo ahih cianga. Ina kah zo kei mawk leh kik ding le zong a suk pai mai cia a kah kik ding mai la hi zel. Tua guah zu lamnal lua maw. Tua teng ahih cianga lungkham kei ci mai ni. Thanem kei lampi kala zong tamveipi mah. Topa tawng kibuan. Ina Topa nang lamdang takin nang zing ciang a ka mawtaw pai tosak in ci. Lamnal lua maw le? Ina a cih banga la hong om thei maw, Topa hehpihna tawh. Ina la, airport zong gamla mahmah ta, Lamkate airport pen. Nidanga phaipi pen nai khat kipai maw. Tuna Lamka pana Aizawl pai phot. Aizawl pana Lengpui airport zot kik kul ci leng. Tua hi leh airport bel nidanga nai khat na pai uh le tu nai 20 bang pai suak ve maw. Baih lo ve. Lampi siat pia si lai maw. Pasian in a nai zong sin un la, gamla zong sin un ci lo dia maw, thu dan in a. Tua hi leh Israel te, Tuna Lamka pana nang pai ci leng, tua Lamka a buai laitak bel om ngel ding na ve maw? Om e. In tua a buai laitak pen ei bang i galzak hi na, a bang ia, a phai a om khem a lauhuai, lauhuai mahmah sam in te maw, phai khawng a omte i mite a dingin a zong in a Lamka khawng a ding a kikal khawng a zong a lauhuai mahmah mawk mah in te maw? Ken bel lau kei ing in. Lau het lo, lau kei ing in. A lau mahmah Lamka khawng zong om mah ai ve. In, tua ciang phai a omte bel gen na vet om lo. Cina lam vet lo. Phai a pongpong in a ei a Zomi, a singtang mi peuhmah a phai a, a mi in a bangzah bang om, tampi tak om mawk in te maw? Tam mahmah di ve aw. Inn le lo a kipan ulian le sum le pai nei tampi tak mah zong a tua lai a om suk hi ding a maw? I unaute, Kuki i ci diam ah, lam bang tam phadiak ahih manin ah, 50,000, 70,000 teng ai, teng bel hi sam ken cin ahi hangin ah, phai le a seh vel a tua Meiteite tawh i kizop khakna, i tenkhawm khakna hi, 50,000, 60,000 bel pha mawk thei di ve. Tua le a tua pen a mihau teng zong an om ding, kumpi uliante zong omna hi mawk ding ci leng. Ei a singtang le a Zomi a Kukite sunga a ci thei a nuamsa teng a vek ahi lo hangin tampi tak mah ana om hi mawk ding. Ci o phot in ah maw? Om e, hi, officer lian taktak ahih kei leh a khuasa thei mahmah, a kici zo mahmah tampi tak ei mite hi in ah, i sanggamte hi zongin ah i omna mun hong hi mawk in. Amau Meiteite in pen ei gamah a taktak a inn mun hong lei thei lo. En pen lei thei hi mawk, lei thei suk lel. Amau a dia, Meiteite a dia zong bel zak thadah huai pha mahmah hi mawk ai me maw. Lam Imphal khua zong mun hoih teng ei pawl vawh lei lei mawk hi ciang maw. Ina, Tua leh, tua na gen nop pen gen. Hauhsakna i ci hiam ah, i mansuah zong tam mahmah hi teh. I Kawlgam lamah, teng na cih ciang uh a ko lak ci maw. Teng za i cih ciang ko crore 1 ci maw. Nena crore 40, 50 bek hi lo. Crore 100 bangzah hiam kimansuah kha zo dei ve, inn le lo khempeuh tawh. Mawtaw, bang e, na khempeuh sum. A sum tangai mansak zong tam lai di maw. Tua hi leh tua phai a i mipihte i inn le lo, neih le lam, van lian peuhmah bel a kinusia hi mawk ve. Kinusia hi mawk hi. Tua amau i puak zawh ciang maw, van, a ban kat cih khawng, a kham a ngun khawng a puak zawh tan teng tua tai hi bek dingin, tua lo a neih le lam a lian van gil khempeuh a nusia hi mawk dei maw. A kham a ngun pua man zong om khin teh. Oh, hi lai cio. Min ui hawl a khawl a, hong kihawl hong kidelh ahih ciang a. Na nuntak nading tai na cih dan a. A nuntakna uh hum a tai uh hi phot ahih ciang a. Pawlkhat bangin a puannak deih uh khat zong silh kha man lo thei uh maw. Puan deih uh khat zong. Tua dan din uh ka om a. A hangin ah pawlkhat bel a na halsak lian lo uh leh a lak kik kiaukiau thei uh mawtaw khawng hi zongin ah om kawikawi sam maw. Tua hi leh tua phai a i mipihte a ci thei a nopsa cinin a om teng taikhia. Tua pen in tun Lamka khua sungah amau mun le mual kipia maw, ahih kei leh Mizo gam khawng a va tai phot maw, koici dan amau khuasa mawk ding tua? Tua, a tampi mah in bel Lamka khawng a zong inn mun nei mai uh. Maw, a nuamsate in bel mun khempeuh a nei zo nei lel maw. Ina, a hangin a haksa veve mi tampi tak om maw. Tua nuamsate bel Lamka khawng zong hong kik zong om, hong kik lo zong tam zaw phial mai inteh. Ka cih ciangin a phai a kipan a hong paina haksa luai cia a kin taka lenkhiat theih nading ngaihtuah a mundang vaigam khawng, Mizoram khawng ahi zongin a lengkhia, vanleng tawh tua bang ang ki station suak hi lam, Lamka lam hong pai thei nai lo phot zong tampi om inteh maw. Ina, a zong a gen thei zaw deuhte ci phial mai ni. Tua dante khawng mah i Lamka hong tung. Hong tua leh, Calcutta khawng a zong pawlkhat na om lai thei. Calcutta, Delhi khawng a na om thei, Bombay khawng a na om thei. A nopsa zaw deuhte pen tua khawng a va teng zo bang pawlkhat om veve ding cihna maw. Tua lo a teng zo lote, haksa deuhte bel i khua i leitang i gam mah a teng to mai ci khawng zong bel pawlkhat om ding cihna hi ve maw. Ta, relief camp ah ki-om ngeingai maw haksate. Tua le Lamka khua sungah Meiteite zong tawm tuan lo ding ci leng, amau zong tampi tak mah om ci leng. A tuate zong a pai mang uh kul ta ve maw. Amau zong kinawhkhia mang. Ei ve. Khat mahmah muh ding om nawn lo maw. Aw. En zong kinawhkhia mang. Tua le tua a kal a nam tuamtuamte khawng zong kiciahsak ahi a, ai ke tua nasemte khawng kiomsak lel ahi a Lamka. Kal a i cih a vai, i cih a vaite. Vaite bel kiomsak. Hin thei. A Meiteite bek taikhia. Amau zong a lau man a taikhia dingin. Tua le nu, innkuan a zi le pasal a kinei zong tampi tak mah om ding ci leng. Tuate a pai mai kul ta ve. Ei miten bel, ei bel Christian ki ei ciang a. Kitua cih kei. Ahi maw. A pasalte uh om kha, zite om kha cihte bang kinawhkhiatsak mawk lo maw. Ei dan mah kikem lele. Tua le amau nop a sak kei le a lau le bel paikhia ci bek hi dingin a, va hawlkhia gawp loin tua innkuan amte pawl bang bel telsiam. Ngak telsiam lua ei. Tua le amau a Meitei lamten tua dan mah om ding ci leng phai khawng ah. Tua pen amau tuate pawl pen hong dawm tuan lo maw le koi ci dan. A dop le a pasalte uh le a zite uh hiam tungah zong kinga mahmah din um maw. Amau i taktak uh le bel hum zo kha thei uh maw. Ina, tua dan a hong dawm tuan lo hong thau zong om mah ei ve. Amau bel hehpihna, mercy cih zahngaihna. Bang i ci dia. Mi i thah ding vetvet le zong a kilawm a thah ci om bel e maw. Mihing khat kibawlsiatna tel lo kithah cih khat om thei ve maw. Tua dan, ei bel zahngaih hehpihna kinei ve. Thu um mite i na hihna taktak i vekin i piangthak khap kei phial zong a. I ong na kisinsakna principle, Christian principle a i na khankhiatna maw. Tua khat bel i zuihna om mahmah. Ei ve. Hi hun haksa khawng i tuah taktak ciang i Christian na, Jesu tawh relationship a nei kha lo phial ci zian ni. I om le zong itna hehpihna khat bel kinei hamtang maw. Tua i le, tua pen a diakin a Lamka haksat mahmahte bel ZBCA hi America kipawlna bangin bel nasia taka meeting kinei paina i mipih sapihte panpih dih ni ei ci a tha kisanin, sum la kikhak pak thei lo in a tua le, Mizo gam a Baptist Church of Mizoram te hopih in partnership neihte maw. Tuate na sum a kisam zong leitawi pakin a rupees 1.56 million khawng khat hi in cin rupees in a. Tua teng tawh antang mawtaw pi thum khawng khat kileito in Champhai ZBC te tungtawn a kinawnto sakin, kilunghimawh mahmah ci ni maw. Tua zong unau sanggam khat hihna i omna mun a kibat lo hangin a, kilunghimawhna lianpi tak hong om pah ci ni in. Tua lo a diakin a, Zomi Innkuan USA te bangin zong nasia takin a panpihna zong mu ing in a, tua zong lungdam in. Tua le tu dong ciang bel a thu in a, gal thu a, thakhat thu a, vengsiang kiuhkeuh nai lo suak ve maw tu ciang. Hi, veng kei in, a veng, bangmah mu lopi a luang hi zah i kikhamna, ahih kei leh i leitang, i Imphal a i inn mun, i lo mun, i neihsa, i lamsa le i nuntakna, mi tampi takin, mi tampi tak i luang kikham na sa maw. Tua pen a thu a la zong kician tak om lo a, a veng khak ding zong a lauhuai lam hi zaw. Mawk mai ve maw. Ina, amau bel a thu a la om lo in veng zo le cih a deih lua uh hi zaw in. Tua pen a kuang le kuang, kuang kuang mai hen lan. A thu khat hong om leh maw. A thu khat hong om vet hen lan. Separate administration i cih UT hia, Sixth Schedule hia bang a hia, ei tawh kituak ding khat i muh theihna in pang zaw le bel. Lunggulhna tua ngah zawhna teitei hong hi bek leh hih misi luang hi zah cih maw. Tua khat lunggulhna maw. Ai ve tua i leh a diakin tu dong vai bel veng lo a, a buaibuai aite thungetna nasia tak phawk ding hi ven cin maw. Tua hi leh a diakin ah tun i mipihte tungah cinin leitung gam tuamtuam pana Zomi tampi takin tua i holimna zong ngai ding sawk ahih ciangin ah kha thu tawh kisai in ah na thapiak nop mite tungah mun khempeuh phakim zo lo hih manin maw. Amau tua a na ngai zong om ding den ciang a damdam a zing na thai na ngai zong om ding manin ah i Zomipihte, leitung bup a om Zomite khempeuh tungah nang dam het lo pipi a Topa dingah na kipiak veuveuna hanga Topa na tun America bang vial nih bang paipihna hin a cidam sinsen tampi tak zong a pai zo lo le a pai man lo le a pai thei lo tampi tak om ding mate. Hi ta leh lungdamna gospel thu hanga hih banga na kipiakkhiatna tungtawn a Topa makaihnate tungtawn in ah i mite tungah na vaikhak nop ai zong na gen beh nopte om le hehpihna tungah gen thei dia. Ai ve, dena i holim tawpna in ah kong pan dia. US a Zomi unaute na innkuan khat, unau khat, mi khat sa khat i hih sinsenna delin ah tampi takah i gam a ding vai nong hawm uh a, India a ding, Kawlgam a ding khentuam lo in ah a kibang in ah tua pen lungdam mipite tungah zong ko ding maw, kei lam panin ah kei Zomi makai ka hih loh pial, ka hih pial kei zong in ah maw. In ah tua ciangin ah dena kha lam thu ah a cia Topa sungah lungdam, lungdam, Topa sungah i hih bangbang, i hihna tantan ah lungdam ko thei i hih ding thupi sa mahmah ing maw. In ah Topa na hong lapsang theih nadingin le i nuntakna ah mi nuamsa i hih theih nadingin Topa sungah a lungdam thei. Topa sungah lungdam in, aman i leh na lungtang i deih lam hong pia ding ahi a cia. Topa sungah i lungdam ding, i hihna bangbang ah i lungkim theih ding le Topa na na hih theih lohpi hong phut kei a, na sep theih lohpi sem ding zong hong phut kei a. Na piak zawh loh zah hiam ahih kei leh na sep theih loh zah Topa hong phut lo in ah, na sep theih zah ahih kei leh na piak zawh zah nang na hih theihna khempeuh ah na hih na lungtang khempeuh tawh lungsim takpi tawh na hihna, na sepna, na piakkhiatna le Topa ding na kizatna pen Topa in lunggulh ahih manin ah i hih theih loh zah hong phut hi leh kei bang hi thei kei ning maw. Ahi hangin ah tawm khat ka hih theih Topa dinga teci tam lo, gensiam lo ka gen leh sa siam et lo a Topa min a, Topa min thupi nading la ka sakte Topa in hong zatsak bangin ah i hih theihna ciangah i hih theih pen ah Topa min thupi nading kizang thei ciat dingin ah Topa in i mipihte thupha hong pia ciat hen. Tutunga i kithuahna tungtawn a Sani ni le Nipi ni a la nungsakna le na thukennate tungtawn a ka phawk thak mahmah thu pen bang hiam cih leh Pasian in ah a hoih penpen dingah hong bawl lam i tel ciangin ah ei aw a bang ci ei tam i cih khak nate pan aw Topa in a hoih penpen ding bawl hi maw kei cia i tel pen tua pen a na thupi lua mahmah, a na thupi lua mahmah hi cih tua diakin a gen nuam ing in ah Pasian in nang pen mi haksate, tua ciang mi lungneute, mi thanemte, tua ciangin ah mi damlote tampi tak leitung taksa tawh a na lunggim a, a na kha kunkun, a na lungneuneu tampi takte a dingin Jesu sunga nuntakna neih a thupitna mate, tua thu tangko ding le mi a thapia ngiat dia Topan nang ko hi cih tua kei bang phawk mahmah ing maw. In tua in ah diakin ah tuni in ah hih lai-a ngai kha khempeuhte tungah kong gen nopin, ya, artist Mungbawi pen Pasian nakpi takin a zat hi in ah America gam tun tukal Friday ni-a ah Bowling Green lamah cih bang, Nashville lamah cih bang, a ban a ban a hong pai deih manin hong paina khuakhua mun a mun ah ei Zomite in ah in a welcome a, tha pia a, panpih a, thu ngetsak a, a kitangsap sum le pai khawng zong ei i ngap zah i neih zah tungtawn a i panpih khak a khaici tuh leh tua pen Pasian a lungdam mahmah ding hi ci a thakin ah tua zong gen nuam ing in, tutung in ah diakin hih lai mun nong pai theih manin ah pawlpi zong kilungdam kinuam mahmah, kilungdam mahmah hi cih tua zong gen nuam ing in ah, nang tungtawn in ah Pasian in siavuanten kal khat hih bang dan nang dante pen kal khat ahi zong kha khat val nungta lo ding hi ve aw ci ta leh, tun kum 32 val bang a nungta hi mawk cin maw? A mawk sih thei ding hi lo ve maw, mawk sih thei ding lo ve, Pasian dam, nasia tang khan sausak lai dingin. Zawh meng dan deuh pian a kiduai mawk ahi ve. Tua hi dingin ah Pasian hoihna nang tungtawn a mi tampi ten muh beh ding maw? Muh beh ding. Mi tampi tak nuntakna Topa tawh kizom khol lo a ut banga a na om mawkmawk tampi takte nang tungtawn a na lasakna na thugenna tungtawn a mi nuntakna na kikhel ngiat dingin, nang pen Pasian a dinga ama i a khut a khe a zat taktak hi ding hi teh cih tua zong a diakin ang gen nuam ing in. Lungdam ei, tuni a ngai khempeuhte tungah zong lungdam mahmah in ah, live stream pan a ngaite zongin damdam a na ngaite tungah a diakin Pasian in ah Mungbawi tunga a sathau nilhna, Pasian itna sungah nungta lo hileh a kha kunkun ding, a thanem ding, a lungneu ding kim lai, mi a tam theitheite mai-ah Pasian min phat a teci panga Topa kammal pulak a om zihziah in leitung bup kimvel a nisuah nitumna ah a pai ziahziah thei dinga Topa in ah en un, ka zat theihte ka zang hi ci a nang tungtawn a a lak hi ahi mai maw? Tua ahih manin ah lungdam hangin tuate nang tawh tua bang dana hong paipih kawikawi na u Kim zong a diakin thupi Pasian nasem lianpi hi maw? Pasian nasem lian mahmah hi cih tua zong a gen nuam hangin nakpi takin lungdam hi. Lungdam ei, kei zong hun hoih tak nong piak uh maw? Lungdam mahmah ei ci. Hun khawng i pawlpi a nong zatsak bek uh hi lo in ah, hih dan interview khawng ahi zongin ah nong pi bawlna uh bangmah hi lo hi napi in ah Topa na itna uh ahi a, Topa na itna ahih manin ah Topa in thupha hong pia hen aw. Lungdam ei leh, lungdam ei leh, Topa thupha cih ni kawm a khempeuh tungah Topa nopna hong tung ta hen.